Эһиги иннигитигэр 19 саастаах Хүөдэр Бизон. Кини 2016 сыллаахха Канадаттан Хаҥалас Буотаматыгар кэлэн олохсуйбута. Билэҕит, бизон кыыл устар олоҕо сүүрбэччэ эрэ сыл буолар. Кини кырдьыбытын кэннэ үөрэ туоратан кыһыны кыстаабат дьылҕаммыта. Билигин кини айылҕа түмэлин туундра хоһун биир баараҕай кыыла буолар. Бизон кыыл Элгээйи түмэлигэр саҥа улахан чуучула. Бу сэдэх кыыл манна экспонат быһыытынан кэлиитигэр Элгээйи олохтооҕо Афанасий Трофимов өй уган айылҕа түмэлин үлэһиттэрэ турунан олоххо киирдэ. Эрдэттэн сөбүлэҥ түһэрсэн, кэпсэтии үлэтэ ыытан, онтон ровно дьэ бу биир бизону бэйэлэрэ атын бизоннар дьаһайан кээстилэр диэннэр эппиттэригэр биһиги үлэһиттэрбитин, таксидермистарбытын түргэн тархан сырыылаах уолаттарбытын ыытаммыт Хаҥаласка баран ылан кэлбиттэрэ. Бизон чуучулатын түөрт ый устата таксидермист Геннадий Гуляев, кини көмөлөһөөччүтэ Александр Поротов айан тутан таһаардылар. Тиийбиппит буоллаҕына ол тоҥ аалбыт этэ, ону ириэрэ-ириэрэбит дьэ хүлэн хайаан дьэ түөрт аҥыы тутан массыынанан көмөлөһүннэрэн таттаран иһин дьэ үлэлээн аҕалбыппыт. Тириитэ халыҥ баайбыт уонна. Арҕаһын этэ этэгилы 4 сантиметр, 3 сантиметр халыҥ эбит. Ону бу билиим буоллана бу өссө даҕаны оскуомалаах турар тоҕо диэтэххинэ өссө да оннун була турар. Хаҥа экспонат арыллыытыгар нэһилиэнньэҕэ «Быки холода» диэн документальнай киинэ көрдөрдүлэр. Айылҕа түмэлигэр лааҕыр оҕолорун ыҥыран сэргэхситтилэр. Ииппиттэр эбиттэр хаста элбэх бизоннары онно көрөн мин аһара сэргээтим аҕай уонна аһарастык киинэ эбит. Стали жить в Канаде и обратно пришли в Якутск, и из-за этого фильм назвали «Возвращение». Кушают они обычную траву вроде бы. Ну, они охотятся за добычей, когда, ну, когда травы нигде нет. Айылҕа түмэлигэр Хүөдэр бизон 1674 чуучала буолар. Элгээйи түмэлин көрбүтэрэ барыта сөҕөр уонна махтайар. Тускуана Горохова-Кобельянова, Сунтаар, Элгээйи.